loi aziya 2012 lóti 2020 Februari foijjonto koume rastar uore uçá fán fán goríyaré, rastattí lamiyaré nizor ziyán zomin asé, zominor hókottí mehérum ói zargói. Añárar siyasotdan ókkol, elómdar ókkol, ziínottún koumor fúañre táiyaré, koumor dórotoré baçá foittó híin Yuruf, Amerikar modde setel ói zargói. Koumor tobdili ana foittó de héçe, koumor tonozzulir modde manúic bicí bicí mubtala ói zargói. Etolla onorár muddún aiyaré házir ówa foijjé. Onorá zedún maincé takarir laf faiba, onorá ek báiye arek báiyore foóñsai diba. Nozane de tarare zanai diba, nofúne de tarare fúnai diba. Kiyá hoilé aziya 2012 Junor 3 tarík lóti takariban 7 bosór 8 mac óiye, mane, tóile takariban 8 bosór 8 mac óiye de, 7 bosór 8 mac no. Aziya yé foijjonto koum doriyar modde morer, faáror modde háñzi zargói, Borma gormentor hátor modde dóra foriyaré nizoré nize Bangali banaibálla Borma gormentore mouka gorí der. Iínoré bekkúnoré muntu rakíyaré onorár muntún aá foijjé. Onorá duniyar tarikóre muntu anon, duniyar historire muntu anon, yar baade onorár takotoré onorá laf faiban, onorár zominor modde onorár hók dekíban, onorár zomin onoráttu honódin no házibo, mogor tuáñrattú nizoré nize zominor girós buli hoiyaré yad gorá foribó. Nizoré nizottún zominottú mehérum no goríba buli añí acá gorí. Foila cúrut añí onoráre aziya añár koum kemottú niyolók, Bormattú niyolók, onorár zomin honnánot zaibálla niyolók de. Borma gormentor átot dóra fori Ruáingga iínor honó esbát nái de tolla Bangladecóttu sur gorí foille de hoiyaré tarare Borma gormentor kanun motafek tarare saza der, ya NVC card, ya tarare smart card dóraibálla Borma gormente kucíc gorér. Tóile añí onoráre yián hoiyúm de, onorá bekkúne buzó hotá, no buzó de honíkka nái. Walekin onoráre Borma gormente 1961 lóti onorár átor modde aṭṭu aṭṭu accíl íin hári loiti loitiyaré onoráre Bangali banaibálla tará zibá plan banaiyé, zará kanun banaiyé, híbare mukammol goríbálla zedún taráttu kucíc gorá foré, bekkún goríyaré tuáñráre sáda sída decsára manúic bana felaiyé. Yar baade tuáñra dalal ókkolor hotár modde fáñsiyaré tuáñra Borma gormentor átot dóra forór, Bangladecór kanunor hátor modde dóra forór, dalal ókkolor átor modde onorá mulowos ói zargói, doriyar modde zaiyaré buth loiyaré nizor foicá indar loi mara zor. Wojá ki? Hé? Honnán wojá? Onorá ki sódde? Zomin Arkanore zotodin foijjonto tuáñra nize girós buli buzi no faro, hétodin foijjonto zomin Arkanor girós boni no fariba. Mane, onorár foddada 2000 bosór age lóti onorálla zomin híyan toiyar goijjé de, onorá kiyamot foijjonto zomin híyanor modde Islam kaim rakíballa. Tóile onorá hé zominore ziyánor modde tuáñra Islam cíkko, Islam dikkó, Islam kanun, Islam motabe soilló, hé zominore ehón hodún Buddhist hátor modde diyaré, ziíne zominore ottásar gorí felaiyaré, ze mosjidor modde tuáñra Kuran Córif foijjíla, namaz foijjíla, hé mosjidor modde tará córab hái, zuwa kélai, iínor juwab onorár hañsé asé, Allaré keéngorí juwab diba? Tóile etolla Allaye tuáñrare zominor girós banaiyé, zomin híyanore kodor goró. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ó Ruáingga ókkol, onorá Bangladecór kemottú niyoliyaré Arkanot gulibálla, Bangladecór kemp mazi, said mazi, ciyarmen mazi, itarare muntu rakíyaré dalal ókkole zendilla de asé, sotoroc ókkol kélaiyaré manúic ókkol Bangladec kemottú loi zargói, Malaysia, Indonesia, Thailand foóñsaibálla buli hoói, e manúic átot dóra foriyaré zominottú mehérum ói zargói, zargói, lekin nizor zindigittú to mehérum ói zargói. Tóile onorá eéngorí talkiya kelór. Tóile tolla añí onoráre hoiyúm, onorá nizoré nize takotwar bano, nizoré nize zominor girós kobul goró, nizoré nize onorá hók tolob gorí kobul goró. Zen niki Gembiyaye tuáñrare muntu rakíyaré ICC, ICJ mazé ziyán mamela goijjé, híyanor mazé tará mukammel naji ói fare fán, mukammel tíai fare fán. Tuáñrar hókkan loiyaré, tuáñrar áte áte gosái diyaré, tuáñrare zar zar bíçat tare tare foóñsai fare fán. Tuáñra Gembiyar sáñt diyaré, Allar hañsé sójida foriyaré, Gembiyalla adde 57 kantirilla dua goríba buli añí acá gorí. Yar baade tuáñra nize úde nizor hókkor tolobgar óiyaré, Allattún sójida foriyaré, hándi hándiyaré, zominor hókdar hók magiba buli, zominor hók loiba buli, añí acá gorír onorar uore. Yar baade añí ehón dusára part or mazé zaiyum. Aziya Bangladec sorkar, Hasina Wajed sorkar, ziba Dubair mazé mitin goijjé, Ruáingga ókkol Bangladecor pasport dóriyaré oinno oinno kantrir mazé setel ói zargói buli hoiyaré ziyán ekkán hotá tuille, yián bicí nakabele tarif ekkán hotá. Keén hoilé, duniyar mazé zedún bordar asé, onora histori só, Pakistan, Kacmiri, Pakistanor mazé Kacmir eddók, Indiyat eddók, Pakistanot. Indiyat asé dé hé Kacmiri híin ó Pakistanor pasport dóijje. Héndilla Afgani Pakistanor pasport dóijje, házaró asé. Mane, héndilla zedún bordar asé, hár bordar manúic ziín asé, íne e decór bordar óigin, o decór pasport dóre. Lekin aró héndilla añárar kissú maincé Bangladecór pasport dóri ar ki añárar Sitang ó de tarár cóor yián loi Arkanor eddók hissá Sitangot fori giyé goi, ar eddók hissá Bormat fori giyé goi. Tóile añárattún Bangladecór pasport dóribar cómot de tokolif no, kiyá? Zuban uggúa de tolla. Tóile añárar kissú maincé Bangladecór pasport dóriyaré oinno oinno kantrir mazé setel óiye dé. Yián ítarattú bakaida especial mitin dhakiyaré duniyaire no dahón sa. Kiyá hoilé, añára ekzonor bór ekzonottú cói fara fore. Lekin añárar bór cói falla Bangladec toiyar nái, lekin Bangladecór bordar ziyán Asam adde Kolkatattú asé, héndilla Indiyar manúic Bangladecór pasport dóijje de asé, Bangladecór pasport Indiyar pasport dóijje de asé, héndilla házaró lok faiyí de asé añára. Lekin ítarar hotá honodin no tuler, Ruáingar hotá kiyá tuler en hoilé, añára Ruáinga logor lobari zate miccári, añárare añára kodor no gorí, añárare añára izzot no gorí, añárare añára dalal, nizore nize dalal hísabe añára duniyar muntú pec gorí. Hétolla añárar bór honikka cói no faribó. Tóile onora san, aziya Kacmirilla Imran Khan fura Umamul Muttahidare háfa félaiye, dhoddhora félaiye. Kacmirir hók dibálla, Kacmirilla endilla goli awaz dedde. Kacmirire Indiyaye zulum goredde yiánot fura duniyaire ekkattha gori félaiye. Yar baade OIC re zon zonore OIC r bekkúne kontrol goijje. Lekin añáralla hone goijje? Ó Ruáingga ókkol, tuáñra ekkán dake dec asé de yiáne tuáñra hoggúa maincé pasport dóijje de yián odde bordac gorí no farer. Lekin Imran Khan Pakistanor wazire azam, fura Pakistanor awam ói dilo, yare parliament ói dilo, Kacmiri ókkolla bekkún kurbani goríballa toiyar ói giyé goi, mogor tuáñrare Bangladecór zin hókumot asé, íne tuáñrar uggúa awaz uddú bordac goríballa toiyar nái. Yar baade Kacmiri ókkollore loi dalali goredde Pakistani no táibo, kom Afgani ókkollore loi dalali goredde Pakistani no táibo. Afganor refuji Pakistanot asé, Kacmiror refuji Pakistanot asé. Lekin Ruáinggare loiyare Bangladecór házaró manúic Ruáinggare besa kina goríyare tarar feth faledde asé. Ruáinggar namor uore tara dalali goríyare, Ruáinggare háraf banaiyare, Ruáinggare gom banaiyare, Ruáinggare besa kina goríyare Bangladecór házaró góror sula zoledde asé. Yar baade Bormar maincé Bangladecór pasport dóri duniyai, oinno oinno duniyar modde setel ói zargói buli hoó. Dubair modde bakaida especial ejlas dahaiyare duniyaire fúnar. Tóile ó Ruáingga ókkol, aró hotodin begairot tákiba tuáñra? Hé? Tuáñra aró hotodin begairot tákiba? Tuáñrar ekkán jiran, foros, mulluk asé de dhakor dec, yían uddú tuáñrare bordac gorí yían. Yar baade yó tuáñra duniyar modde zinda roiyó en hoilé tuáñra zinda táibar de honó hók uddá nái. Kiyá? Ruáingga hodin zon zon begairot de hétolla, Ruáingga zinda táibar duniyar modde honó hók nái. Ar rayan, kiyá hoilé, aijja añárar lidar ókkol Yurop, Amerika, Frans, Itali, Jarman, Kanada, Ostréliya, héçe zai zaiyóre añárar lidar ókkole siyasot goré. Héçe zai zaiyóre añárar Ruáinggalla awaz de ham óibo né? Ham no óibo. Añárar awaz kemor bútottún, Bormar bútottu diya foribó de, oinno honó duniyaittú dile yían kabele tarif no. Kiyá hoilé, ín zar zar bode de de tar tar bistara, zar bistarate gul goríyore, cítanar rakíyore awaz de de tolla, ínor honó kimot nái, e awazor honó takot nái, e awazor honó dorot nái. Hétolla añí onorare barbar hoiyí, onora nizor takot nize bano, nizore nize takotwar bano. Añárattún aró komzur koum, añárattún aró mozlum koum, zominor giros boinne, zominor hók loiye, moriyó deháiye, mariyó deháiye. Lekin añára dalalir mazé agi giyói de, añára zeçé giyé héçe dalali gorí de, zeçé giyé héçe nizor koumore gem keéngorí dhufaiyúm de, nizor koumoré keéngorí añza felaiyúm de, nizor koumoré keéngorí bisiyaré aññí nize soliyúm de, híyanor mazé añára ki táki? 24 gónta age táki. Nizor koumoré keéngorí basaiyúm de, zominot keéngorí zaiyúm de, zominor mazé Islam keéngorí kayem goríyum de, yíanor mazé añára age noó. Hétolla Allaye añárar mon buzíyaré añárar don dedde añáráre. Añárar niyot bicí hóraf. Zedún manúic koumolla awaz diyaré koumor dóra tala boniyaré aiyé, ín bekkún Yurop ar de Amerikar cópponot deké de. Koumoré muntu rakíyaré keéngorí, koumoré muntu rakíyaré keéngorí Yurop Amerika golibó de yían saádde. Allaye onor niyotoré bicí buzé. Onorá zidúne siyasot gorór, lidar boniyaré koumor malla duñrór, Allah híba uwá zibá 14,000 bosór age accíl de híba, duniyai banaiyé de híba Allah ódodi, ehóno asé de híba, ar uggúa noó Allah. Allaye Kuran Córifor mazé sáf gorí hoói dedde, "هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم" hoiyé Allah. Tuáñr niyot bútore, baáre, uore, nise, yomin, yosar, zidún asó, ín bekkúnor kader Allah híba, ar honikka noó. Etolla tuáñrar awasor dara, tuáñrar siyasotor dara Ruáingar honó tobdili nuaiyédde, Borma gobormentor honó niyot nobodoledde, cúdu Ruáinga ókkolor zin siyasotdan boinné, ín agottú Borma gobormentor dorbaror mazé zaiyaré háziri dibo, yar baade Ruáingalla siyasot goré de. Etolla Ruáingar siyasotor mazé tobdili nuaiyé. Dekón na onora, Cina, macallah, duniyaittú honó takot nái Cinare cekos dibálla. Supar pawar, tijarot, biznes, Cinare rukibálla honó takot nái. Ugur musolman, 2 miliyon musolmanore finzarot bóriyaré maredde, masum, bura, juwan, alem, hafez, awam, itattí mone hoódde engorí zulum gorí, duniyar zedún musolman, cúñço cúñço kantrir mazé asé de musolman hínoré zulum goríballa plan di dibar Cina, zen niki Ruáingare zulum goríballa, Ruáingare zominottú hótom goríballa plan di diba honnúa? Cina. Borma gobormente zedún ham goré, Cinar bol loiyaré goré de. Tóile Allaye hoódde, aññí tor uggúa endilla mair diyum, ze mairor mazé tar tijarot di, tar decót di, tui óiti bekkún hámúc adde bebas ói zagói, tuáñra solibálla dor rasta no tákiyo. Ikkóne ki mair diyé? Korona fairus ziba diyé. Iba Allaye Cinar mazé gozob nazel goijjé de Allaye. Allar mair híba. Te etolla añár siyasotdan ókkol, onora Kuran Córiforé estadi gorón, dinoré estadi gorón, zominor hók adai gorón, koumor hókuk adai gorón. Yurop Amerikar mazé boi táiyaré, Yurop Amerika gile dhoóñr manúic bone de yían no tháijjo. Allaye dhoóñr manúic añáráre foidaici banaiyé, añára din Islam kobul goijjí de bonda ókkol Allah. Mane, tóile añára din Islam kobul goijjí de bonda de etolla añárattún aró dhoóñr manúic ar honikka nái. Ar duniyar mazé zedún mozhab asé, ín bekkún Islamor mukabelar mazé kissú no, ín bekkún nothing. Etolla añára foidaici dhoóñr manúic, añára Islam kobul goijjí de etolla añáráre cúñço honikka hoi no faribó. Tóile etolla aññí hoiyúm de onora, zodi hámuke dinor Islamor, musolmanor siyasotdan adde lidar boniyaré duniyar mazé zodi tákibálla sódde óile, Yurop Amerika no, kemot adde Bormar bútottún awaz dógai. Onora ziyól háçon, onora marok, dórok, duniyai dekók. Mane, onora són, duniyar mazé zedún dhoóñr dhoóñr Islami lidar ókkol guzoijjé, ín bekkún ziyólor mazé. Mane, tóile onora nizoré nize Amerika zaiyaré hoóde añára fana loi giyói de. Kiyór fana loi giyói de? Hañsé giyói de. Yuhudi nasarar hañsé fana loiyaré musolmanolla rahám bik magedde. Lanatullahi alal fasikin. Allaye Kuran Córifor mazé hoódde, nauzubillah, ayat iba golot óiye de. Allaye hoódde Kuran Córifor mazé, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Honódin ói no faribó tará tuáñrar sáñti, honódin tuáñra tarár modotgar ói no faribó, tará honódin tuáñralla bálai no báfibo, tuáñralla ducmoni báfibo de. Kiyá? Tuáñra tarár loi ek torikar no de hétolla. Mane, tóile Allar gánare nauzubillah tuáñra misá banaiyaré tuáñra duniyar gánare mondir rakódde, kamiyab ói no faribá. Hé, añárattún tarár loi zeéngorí mila foré, añára eéngorí miliyum. Zeéngorí taawun gorá foré, tarár loi añára eéngorí taawun goijjum. Añárar modotgar Allah, añárar modotgar ar honikka no. Añáráre modot goríbo de íba Allah, añáráre hók dilaibo de íba Allah, añáráre zulum goráibo de íba Allah. Kiyá hoilé, zodi añára Allar hókumottú baáre giyói de óile, Allar rastattú lami giyói de óile, tóile añáráre hámaká zulum goráibo Allah. Mane, tóile onora inoré no maniyaré duniyar dhoóñr dhoóñr kantri ókkoloré, duniyar dhoóñr dhoóñr Yuhudi Nasara ókkolore muúntu diyaré salute goródde, há? Etalla Allaye tuáñrar honó hédmot kobul nogoré. Facebook, YouTube, social mediar modde lehaleki gorér, zaiyaré sairgán fothó maijjé, duiyán fothó maijjé, honó ham nor. Onorattú ziyán gorá foribó, yíanottú onora dure. Allaye hoódde, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير." Ó mozlum ókkol, maro, héen hoiyé de, Allaye en no hoó de tuáñra dhoóñr dhoóñr hátiyar zoma goró, en no hoó. Duniyar kanune hoó de tuáñra self defense goró. Umamul Muttahidar kanun. Ayat honnor uore fit goijjé de? Ayat ibár uore fit goijjé de, Umamul Muttahidar kanun ibá. Self defense hoiyaré. Allaye hoó de, ó mozlum ókkol, fiça hoó de manúic ókkol, mara cúru goró. Allaye honó en hoiyé né, tuáñra atom bom toiyar goró, en goró, en hoiyé né, no hoó. Tuáñrare maribálla hoiyé de. Tóile no mariyaré tuáñra Amerikar modde fana loi giyé de niki? Ó siyasotdan ókkol. Etalla añár hotá óilde, ó Ruáingga ókkol, 40 lak Ruáingga, 40 lake tuáñra mozlum koum, tuáñrar hókolla mukabela goró. Tuáñra hókolla toiyar ó, tuáñra hók loibálla Borma government loiyaré zon zone mukabela goríbálla toiyar ó. Ki maiyafuain, ki morotfuain, ki gura, ki bura, bekkún, onora bekkún Arkan Salvation Armyr sáñt bon diyaré Arkan Salvation Army boni zogói. Kiyá hoilé duniyar honó takote tuáñrare tuáñrar hók loi no dibó. Bangladece zeto tuáñrar kissú maincé fáñs uiththé de, ínolla bóli duniyare bisar der, tuáñrare ziyolot dibálla, saza dibálla rasta toiyari gorér, tuáñrar dóil Ruáingga zinda no tón beci behétor. Hétolla aijja añí onorare yián Allar waste hoóidde onorare, onora bekkún zon zon 40 lake 40 lak Arkan Salvation Army bono, military general bono, military bono, onora bekkúne dó faro, suri faro, lari faro, onora Borma government loi mukabela goríbálla toiyar on. Onora mukabela sára, onora zodi Bangladecottún, Bormattún niyoliyaré oinno oinno decor maze settle óibálla zadde óile, Borma governmentor átot foille mottor, tuáñrare Bengali banaiyaré, tuáñrare embassy card ar de smart card dórai diyaré, tuáñrare fañs lombor nationality ola banai felibo. Hétolla añí onorare yián hoiyum, añára honódin goddari no gorí Borma government loi, añára honódin Borma governmentor hélaf no hoi. Aijja añára mojbur ói giyói, añárare 70 bosór genocide goríyaré añárare fisiccé, añárare gulam banaiyaré baade añárare Bangali banadde hétolla, añárare nizor zominottún, nizor górottún bair gorí Bangladecot 13 lak manúic kemor maze añárattú goijjá forer, tóile añárattú hámuke añárar uore foroz de ain, añárattún hátiyar dóri Borma loi mukabela goron. Óine? Tóile hétolla añí onorare hoiyum de, Arkan Salvation Army boinne de hín honó duniyaittú modotgar loiyaré boinne de no. Arkan Salvation Army boinne de hín honó duniyar honó dase mukhalef party loi toiyar óiyaré boinne de no. Arkan Salvation Army boinne de hín Arkanor zominor maze zulumor maze cikar óiye de boinne de. Tóile hétolla onora tarare son, onora tarare son. Inke oinno decót giyé de, ki Arkanor bútore tini óile de son onora. Tóile one yó endilla Arkanor maze asó de manúic, Arkanor zulumor maze cikar óiye de manúic, onora Malaysia de, Thailand, Indonesia, America, Europe, kiyólla sopnot de hoór. Ói tar gairot de ziyán hoór, yián tuáñr gaire no hoiyaré, tui buzdil boni táiballa kiyólla sór. Hétolla Allaye tuáñrare fanit marer, Borma governmentor átor maze saza der. Duniyar zaga zaga tuáñrare beizzoti gorer de, nizor hók nize no loiyaré, nize de asé buzdil boniyaré dor goijjé de hétolla moidan sári, hétolla Allaye tuáñrare saza der de. Hétolla añí onorare hoiyum, toba istigfar goríyaré onora bekkúne zominor ozu ruju óiyaré, honó duniyar maze tuáñralla ek sára zomin nai, há, yar age beca beci tokorir maze asé añár. Duniyaye tuáñrare bát o der, faní o der, bekkún der, lekin ek sára zomin dibálla toiyar nai. Tuáñrare refugee banaiyaré Europe, America, Canada, Australia bekkúnlla foóñsar, kiyólla foóñsar de? Tar decót zaiyaré tuáñrar asóli kimoti ciz ziyán asé, yián hárai felaiyólla. Yián óilde la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ziyán foijjó, yián hári zaiyaré Kiristan, Yuhudi, Nasara ói zaiba goi de. One yá son onora, Bangladecor maze bakaida Rohingya Kiristan boni giyé goi. Mane, tóile onora zomin eri diba de. Ki faila? Etolla onorar murubbi ókkol, añárar murubbi ókkole zin age goloti goijjé, hínore muúntu rakiyaré, goloti hínore muúntu rakí, añára de ehón kodom bara foribó de ki loi? Self defense goríballa. Rohingya 40 lake 40 lakottún Arkan Salvation Army boni, fura duniyare elan goríyaré, fura duniyaittú modot magiyaré, Allar rahmot loiyaré, Añárattú Borma gorment loi mukabela gorí, duniyar muúntun aiyaré tebelot boi, kagose kolome Ruáingaré, Ruáingar zominor girós banai diyaré zetodin eri no de, etodin foijjonto tuáñrattún self defense tuáñrar uore foroze ain. Yar baade yó onorattún Arkanor zominor maze zodi zinda táa fore de óile, onorattún military power uggwá munozzom Arkanor zominor maze kiyamot foijjonto hókor uore awaz di fare de, Ruáingar koumor zulumor mukabela gorí fare de endilla uggwá party Arkanor zominor maze kiyamot foijjonto toiyar raká foribo. Eddur maze añí rakír, añí Ruáinga, añár zomin Arkan, añí Ruáinga, añár zomin Arkan, añí Ruáinga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.